ʻAmiʻami maʻu pē ʻi he ʻEiki. Kai lelei maʻu pē ʻi he ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki, he maʻu meʻatokoni. Mau haʻu foʻi kai lelei. Hina mo e broccoli. ʻAlu ki ai e fuʻu meʻi siteiki. ʻOiau tala atu ko e foʻi kai fuena ke ke kai healthy. Yummy, yummy, yummy. ʻAlu mo e pepa mo e māsima tuki ai. Toe pē ke ʻalu ki he foʻi moa ʻoua naʻa fakalata atu, ʻofa atu, subscribe mai ka toe ʻalu atu e ngaahi foʻi kuki ke mou sio ki ai. Ke tau kai healthy pē, pea tau taʻotaʻo ke māfana e fonua ni. Haʻu mo e fuʻu ipu mailo tau fua ʻoi. Tō atu ʻoua naʻa. Tau kai ka tau taʻotaʻo ke tau māfana, fakafetaʻi ʻEiki he maʻu meʻatokoni. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē mou meʻa mai, subscribe mai. Ka tau nofo feʻao pē mo e ʻEiki. He ko e ʻEiki pē te tau aʻusia e puleʻanga hēvani. ʻOfa atu, love you people, subscribe.